Jelas ya, tapi yang ini masih pakai kunci putar-putar di mana menyala seperti ini. Nah, kuncinya sekali lagi, mesinnya menyala dengan. Jangan lupa klik like serta klik subscribe dan aktifkan tombol notifikasinya jika Anda belum. Oke guys, let's start. Halo guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi hari ini aku mau kasih tau ke kalian gimana sih cara starter mesin mobil kita yang benar. Ya, jadi semua mobil sekarang udah menggunakan kilas ya, tapi yang ini masih pakai kunci putar-putar. Dimana aku bakal ngasih tahu kalian mana sih cara ngidupinnya kalau masih pakai kunci begini ya. Ini kuncinya, mana sih cara ngidupin mesinnya ya. Sebelum itu jangan lupa like video ini serta share video ini ke seluruh dunia melalui sosial media Anda, dan jangan lupa follow sosial media khususnya di Instagram ya guys. Oke, langsung aja kita langsung bahas. Oke, cara starternya itu kita colok kuncinya begini nih ya, ini kuncinya. Oke, setelah kuncinya kalian sudah taruh begini, aduh susah. Oke, begini putar sekali, di speedometer ini akan menyala seperti ini. Nah, tunggu itu hilang. Setelah itu hilang, nah, putar ini kuncinya sekali lagi, sudah menyala dengan normal dan speedometer sudah menyala. Oke, dan cara matikannya juga gampang aja guys. Tinggal kita putar gini, coba bakal mati, cabut, selesai. Cara hidupinnya ulangin cara hidup. Oke guys, ulangi cara hidupinnya. Putar, masukkan kuncinya begini. Setelah itu putar ini, di speedometer belum muncul apapun. Setelah itu kalian putar begini, di speedometer ini muncul logo-logonya. Setelah itu hilang. Dan oke, setelah itu putar kuncinya sekali lagi, mesinnya menyala dengan normal. Dan guys, jadi sampai di sini vlog kita kali ini. Don't forget like serta share video ini ke seluruh melalui sosial media Anda. Jangan lupa follow sosial media aku di Instagram ya, di Instagram. Jadi jangan lupa follow aku di Instagram, dan kalau bermanfaat jangan lupa share ya guys, dan jangan lupa like. Kalau kalian suka dengan video ini, tekan tombol like. Kalau tidak suka dengan video ini, tekan tombol subscribe-nya. Oke guys, jumpa lagi di next video. It's nothing personal.